Obwahati kuruga Kabwohe kuza Kitagata oruguuto rwongyeire kuba kubi ahu emyanya mingi etarikurabwa kandi abarikurabayo nibagyenda banenire amaino otaireho n'aba bodaboda okucura. Mazima twine ahu tukuraba mbwenu tugire kureba omukazi omushaija owa boda bahekyire omukazi wenda mazima nsaasiibwe omukazi omukazi agyenzire naagira ati ai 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 yaabwa enguru. Nooba nootwara omuntu, omuntu omutwara okimara kumuhitsya omu muhanda aha ahari Mugazi omuhuura omu maizi. Omusaabaze ayanga kushashura esente ezi waamutwara. Henry Tumwebaze arikugambaho n'abanyamakuru yaayoreka ngu abantu bariyo nibabonabona ahabw'okugira ngu ebicweka bingi by'oku nibakozesa oruguuto orwo kureeta emishuuburo yaabo kandi ekizibu ekiriho abeebembezi bagumire barikubareebesa akatanta k'eriisho. Hati omuntu kuruga Kabwohe kuza Kitagata obe nogyenderaho eshaaha nkye kwonka hati eshaaha yoona nehwera omu biina. Abantu baitu abaine ebitookye, abantu baitu aba transport kitakutangaaza noza nokuba noyenda kupangisa nk'owa motoka ngu ekutware nka Kitagata orikuruga Kabwohe, owa motoka obumwe ayanga ati nyowe kuriya tinkuzayo ati migaju eriya nindaba nindaba nkahi. Haza obu nkuvuga bodaboda abasaabaze nibatiina ngu tutabateera omu biina. Hati besahingira nabo nibatambura aha bigyere, akokurya titwakikareeba mbwenu oizike tukateera akaruuru. Ebyanga ebiriyo nibibonabona obwahati harimu Kyabandara, Katookye, Kashozi, Bugongi, Kashenshuro hamwe n'ahandi kandi aba nibebuuza ahu emishoro ei barikuha ahu erikuza. Mbwenu gavumenti nitushaba ngu tuyambe. Buri izooba nitukoresa za paadi zaabo kugira ngu eshaaha yoona n'ori aha bureeki ori aha bureeki. Ahabw'okugira ngu UNRA niyo erikujunaanizibwa aha ruguuto oru abeebembezi ba Sheema baayanga kugira eki baagamba kandi n'amasimu g'aba UNRA agu turikumanya baaba batarikugakwata. Amakuru aga gaashakwa Sheikh Abduratif.